akhirnya gue bisa istirahat juga setelah melewati hari panjang, boy. Hari ini gue capek banget, makan sudah, gue tinggal istirahat tidur ya, mak, boy. Tapi nanti dulu, gue udah makan belum ya? Udah, apa belum ya? Belum, udah. Udah apa belum ya? Kok gue bingung gini, boy? Gimana nih, boy? Gue mau tidur, mau istirahat, jadi bingung begini. Tunggu, gue udah makan apa belum ya, boy? Gue sialan lu monyet lu. Si babu.